A chroeso i gyflwyniad ar-lein BIA addysg gyda safon athro cyfoethedig. Dwi'n cymryd os da chi wedi clicio ar y linc yma bod gennych chi ddiddordeb mewn bod yn athro. Felly, da chi wedi dod i'r lle iawn. Mae'n gyfnod cyffrous iawn y myd addysg yng Nghymru ar hyn o bryd, ac mae'r cwrs BIA addysg yma ym Mangor yn gwrs newydd sbon sydd yn cydnabod y newidiadau yma. Mae'r cwrs wedi cael ei lunio ar y cyd hefo yn ysgolion arweiniol ni, ac mae llawer mwy o'r arlwy erbyn hyn yn cael ei gyflwyno yn yr ysgol, nid yn unig jyst yn y coleg. Felly, mi fyddwch chi'n cael manteisio ar ddarlithoedd a seminarau gyda ni fel tiwtoriaid yn y coleg yma ym Mangor, ond hefyd mi fydd na ddarlithoedd a sesiynau yn cael eu cynnig yn yr ysgol arweiniol hefyd. Mae hynny'n ychwanegol i'r profiad ysgol traddodiadol da chi'n ymwybodol ohono fo, mae'n siŵr, sydd yn digwydd yn yr ysgol yn barod. O ran gofynion y mynediad lefel A ag AS, da ni yn gofyn yn ddelfrydol am 120 o bwyntiau ICAS, ond fe allwn ni ystyried ceisiadau cry gan fyfyrwyr sydd falle chydig o bwyntiau yn is na hynny. Felly mae werth cofio hynny a rhoid eich cynnig ICAS i mewn. Mae yna chydig o newidiadau o ran y gofynion tygau eleni, oherwydd sefyllfa Covid-19. Mae gofyn fel arfer am radd B yn mathemateg a B yn Saesneg os da chi'n dilyn y cwrs yn Saesneg neu B yn Gymraeg os da chi'n dilyn y cwrs drwy gyfrwng y Gymraeg. Ac wrth gwrs yr EC yn wyddoniaeth. Fodd bynnag yn dilyn trafodaethau ac oherwydd y sefyllfa Covid-19, mi fyddwn ni am eleni yn gallu cynnig lle i bobl sydd ag EC yn y pynciau yma. Yr unig amod efo hynny ydy eich bod chi'n ennill y radd B yna neu yn ennill cymhwyster cyfwerth yn ystod eich cyfnod chi ar y cwrs. Felly, pe bai chi yn dewis dod i astudio BIA addysg ym Mangor, mi fyddai'ch sicrhau chi y bydd yr holl staff yn edrych ar ôl chi ac yn eich cefnogi chi i gael y profiad gorau o ran cefnogaeth academaidd a hefyd bugeiliol. Felly, gobeithio bod y cwrs yn rhywbeth sy'n apelio ata chi ac y cawn eich gweld chi o bosib ym mis Medi. Hwyl, diolch.